Omuske Jerusha nseko baomugano yo mwingi sana. Jerusha garonde speaker Nyamira na itwa manyane tunotuwa ngo kolega asia monera. Ekero tuansete ko tuale kerenge lioko boli chikura 2017. Tukasimama na yeye ase Jubilee tugakoromokia n'abantu baitu bagatuanchera including yourselves omwali wetu kabua one garaicha agatebana ngubolia robo governor na iche na bwate kerenge lyo kubolia robo governor nkarase ngeja tanganire tiga kurumaiga musire aina mansana mabe ikiara na tete kumurwania gosikurwanereri igo no mongina nsigete sana. In fact, kurumuisone na wabali nyansiongo na Mosike Jafet Mukaya na West Mugirango igo tuwabasigana go icha elinde banyare go sira menya nende babe witnesses una bantu banyairanga banchire ngo support baro Mosike amenya tinko mali bagerinda bakwanie nyoroki anomba nga bakwani anu Mosike Jerusha asante mama. Timo